Tegas, Haji Faisal ngaku tak respek lagi akan hubungan asmara Fadli Faisal dan Rebecca Clopper. Sudah selesai. Kejelasan hubungan asmara Rebecca Clopper dan Fadli Faisal masih menimbulkan tanda tanya. Pasalnya, tidak diketahui apakah hubungan mereka berakhir atau tidak. Seperti yang diketahui, Rebecca sempat tersandung kasus video 47 detik beberapa waktu lalu. Kini, keduanya terlihat sepakat bungkam akan kejelasan hubungan yang sempat dijalin tersebut. Kan saya sudah bilang, saya sudah tidak respek. Jadi sudah. Enggak. Iya, kalau enggak respon gimana? Enggak respon gimana? Sudah selesai lah dari papa. Mungkin banyak orang yang hal-hal yang lebih parah perbuatan dari, tapi tidak tersebar. Sekarang gimana? Saya kalian aja ngirim video ke saya banyak. Saya melihat aja saya malas. Berkutat juga dalam persoalan itu. Saya rasa kuranglah tepat. Tapi kalau dia tidak memikirkan masa depannya, ya. Saya sudah kurang tua mau bicara apa, tapi teruskan saja ya, saya sudah. Sudah selesai dan sudah tidak respon bersama rumah dan keluarga. Sudah enggak sepakat dengan hal itu. Pendek cerita, kasarnya saya tidak setuju. Seharusnya anak juga mendengar orang tua. Ya, karena orang tua sudah tidak respect. Ya, kalau menurut saya sih seharusnya anak mengikuti. Kendati demikian, Haji Faisal menuturkan jika dirinya sudah tidak merestui akan hubungan putranya itu. Hal itu sudah menjadi keputusan bersama di keluarganya tersebut. Diketahui hubungan Fadli dan Rebecca diperkirakan kandas lantaran jarang ada konten berdua lagi. Namun baru-baru ini kebersamaan mereka dibagikan dokter gigi Devia Linda. Fadli Faisal dan Rebecca Clopper rupanya muncul bersama dalam proses pemotretan. Fadli dan Rebecca tampak kompak mengenakan pakaian serba putih bakapelan. Kebersamaan Fadli Faisal dan Rebecca Clopper langsung disambut riang gembira oleh para fans. Meski kelanjutan hubungan mereka belum dapat dipastikan, fans mengaku sedikit lega. Bagaimana menurut kalian Hoppers? Jangan lupa tulis pendapat kamu di kolom komentar ya. Baca berita selengkapnya di www.hops.id.